Heddiw yma, dwi wedi cyrraedd y lle, canolfan newydd sbon reit yng nghanol Llanelli, lle maen nhw'n cynnal nifer o weithgareddau, gan gynnwys gwersi Cymraeg. Mae'r dre wedi bod yn draddodiadol yn gydarnu i'r Gymraeg gyda diwydiant, ond does na ddim byd yn Llanelli, dim cyfleoedd i gymdeithasu, felly o'n i'n teimlo bod eisiau canolfan fel bod rhywle i bobl i ddod a i gynnal gweithgareddau, a bod fe jyst yn hwb mewn ffordd i'r iaith Gymraeg yn y dre. Reit, newn ni ofyn nawr am ein gilydd. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg i fyfyrwyr ers ryw 7 mlynedd ar hugain, dwi'n meddwl. Dwi'n uwch diwtor drefnydd nawr yn Sir Gar a Sir Benfro, so mae'n golygu trefnu dosbarthiadau a gwneud yn siŵr fod tiwtoriaid ac yn y blaen a dysgwyr yn y dosbarthiadau. Dwi hefyd yn swyddog dysgu anffurfiol, sy'n golygu bod fi'n gyfrifol am wneud yn siŵr fod na gyfleoedd i ddysgwyr i wneud defnydd o'r iaith tu fas y dosbarth, ac wedyn mae'r lle yn ddelfrydol ar gyfer hynny, achos yn Llanelli wedyn mae gyda ni rhywle penodol lle mae dysgwyr siaradwyr Cymraeg yn gallu dod at ei gilydd i ymarfer yr iaith. Beth na fi am chwarae... Ond tybed, be ydy rheswm y dysgwyr am ddysgu'r iaith? Mae'n bwysig iawn. Mae'n flin dy fi mod i'n ddim wedi dysgu Cymraeg cyn hyn. Dwi'n byw yn Cymru nawr. Dwi'n eisiau siarad Cymraeg. Mae'n bwysig iawn i siarad â ffrindiau a phobl arall yn y dre ac ym Mharc y Scarlets. Ti'n cefnogi y Scarlets? Ydw. So, un person gofyn cwestiwn. Mae'r grŵp yma, maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n gweithio'n galed, maen nhw'n gwneud gweith cartre, maen nhw'n cadw dyddiadur i fi. So maen nhw'n defnyddio Cymraeg yn eitha da, tu fas o dosbarth hefyd. Mae'n dda iawn i cael y lle, achos bydd sawl cyfle i wneud pethau yn Cymraeg. Sa'n gallu dysgu Cymraeg heb y lle. Mae'n bwysig iawn i cadw'r iaith i fynd i'r dyfodol.